Da·alba re·bataijok, na·songni aditang mo, sin·ani gimin da·alde topi ganata aro jacket ganata. Indakeming hai video-ko a·bachengna skang rimchaksoa sakantikon, ia gitalgipa video-na aro Garo Jawalbat YouTube channel-ona. Na·simang nienga salantin mo Garo Jawalbat YouTube channel-ko, na gital mande ong·genchim ong·ode salanti angni agana gita channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepe donangbo mo. Jedakode angni video gital update ka·atao, gital notification-ko man·sona gita mo. Indakemingna, da·alni video-de ba topic-de ian ong·gen ripengrang nibone. Name dake knarikbo anga agangen. Play Store-ni secret setting mo, Play Store-ni. Nang·ni search ka·emingna, screen-o nibo, nang·ni search ka·emingna, search ka·gipa maibarangko na·a badiao delete ka·gen, search ka·gipa history-ko badiao mai dakgipa delete ka·gen mo. Direct delete ka·na gita man·ja, indake, maike delete ka·gen, uko anga da·o skiatgen, aro mingsara nang·ni phone storage-ko cha·enggipani gimin ong·gen mo. Nang·ni phone storage-ko maidake cha·enga, maidake dakenga uarangko da·o uiate on·anggen, dakeming hai betbetamgija phone screen-ona niangna. Da·ode nibo, anga dake uiatanggen mo. Skanggipa ia phone screen-o nibone. Skanggipa an·ching Play Store-ni gimin nichengna mo, Play Store-ching napangna. Nang·ni phone-o Play Store donga ong·ode na·a Play Store-ko open ka·bone. Da·o anga Play Store, Play Store, bochim Play Store. Play Store, oh, ia Play Store. Play Store-ko nigo open ka·bo. Play Store-ko open ka·atengo, nibo anga mesokatgen skanggipa. Ia nang·ni search bar-o mo, ia nang·ni search bar-o. Ia nang·ni search bar-o, iano. Ia nang·ni search bar-o sikdepode mai dakako nikgen nibo. De sikdepatemina aro kosako, ia kosako niktaiba mo ia kosako. Iano na·a sikdepatbone, ia kosako sikdepatbo. Ia kosako dake sikdepatode, iano nang·ni search ka·giminrang dongaba mo ia. Nibo anga mesokna, ia ge·sa, ia ge·sa, ia ge·sa, ia ge·sa. Iarangkora na·a bano delete ka·gen. Bano delete ka·gelgen. Chanchipe anga nibo anga dake sikdep kam·gen. Dake sikdep kam·oba bachipe sokanga iani niboa. Dake sokanga mo. Uno delete ka·na gita man·jaba mo. Dake typing ka·gipa delete ka·na. Bano delete ka·gelgen, galgen ia history-kora. Uni gimin ong·angen nibo ripengrang. Dake delete ka·e galna gita man·gen ne. Dake back ka·bo, back ka·emina. Ia nang·ni profile dongaba mo. Ia nang·ni profile iachi. Ia nang·ni profile-o iano. Iano profile-o click ka·bone, nang·ni profile-o dake click ka·bo. Dake click ka·emingna, ia click ka·ani ja·mande, iano ka·machi ia setting donggen, ia setting. Ia setting-ona na·a sikdepbo, setting-ko. Dake setting-o sikdepata ong·ode, setting-o sikdepani ja·mande, ia general donggen, ia general. Ia nang·ni general-ko na·a click ka·bo. Iako click ka·atani ja·mande dake iako na·a account and device preference inggipako na·a dake click ka·bone. Inde click ka·atani ja·mande nibo bang·gija sengbo, sengani ja·mande dake scroll down ka·atbo. Dake scroll down ka·atani ja·mande iano na·a nikenjok maiko iako click ka·bo. Iako click ka·atemina na·a remove dakatbo, anga da·ode click ka·atenga. Dake click ka·atemina na·a remove ong·jokba mo, back ka·ate ninok. Da·ode back ka·nok, search bar-o niba skanok, ia search bar-o, ia nang·ni search bar-o. Ia search bar-ko na·a click ka·bo, dongjajokba mo, mamungan dongjajok. Indake clear ka·e galna gita man·gen, ino delete ka·na mo. De ma aro mingsagipara, ia mingsagipako aro mai batenga mo gnigipa tricks-ko. Na·a gnigipa tricks-naba, nang·ni ia logo chiangbo, ia nang·ni logo-on sikdepbo, ia nang·ni logo-on dake click ka·atbone, dake click ka·atani ja·mande, dake scroll down ka·atbo, scroll down ka·atemina. Iano na·a badiako ka·na nanga ia. Anga mesokatenga, Manage apps and device inggipa, ia ne. Dake click ka·bo. Dake click ka·atani ja·mande ia manage inggipana. Ia manage inggipa dongtaigen, ia. Ia manage inggipa. Ia manage inggipako na·a click ka·taibone. Dake manage-ko click ka·atani ja·mande. Manage-ko click ka·atani ja·mande. O, anga mesokatchengna. Iarangde. Ia mo, ia dakgiparangde, iarangde nang·ni phone-o jakkalenggipane da·o ianode. Iade nang·ni da·o phone-o jakkalenggipa mo, nang·ni phone-o jakkalengge install ka·emina da·o nang·ni nangarangna jakkalenggipa ian apps ong·a. Dakemina nang·ni delete ka·gimin mo, na·a ianokode Play Store-nikode delete ka·e galchimjokba mo, gimikkon, maibakode, phone-nikode mo, anga da·o back ka·atna. Dake back ka·atna ne. Back ka·atna, back ka·atemina. Da·ode anga mingsa iako delete ka·atna mo. Da·ode iakode delete ka·jokba angade mo. Da·ode delete ka·jok, da·ode delete ka·jokode phone-ode dongjajokba mo, bon·jok, delete ong·ahajokana. Dakeming da·ode nang·ni Play Store-chi napangbo ne, Play Store-chi napangode man·kugen, da·sini agangimingde nang·ni logo-ko sikdepbo. Nang·ni logo sikdepemingna da·ode Manage Apps and Device-ko click ka·bo. Uni ja·mande Manage-ona re·bataibo. Ia Manage-ona re·baeming bang·gija sengbo. Network slow ong·kalamo. Manage and Device-kona re·baani ja·mande iano dongjaha da·si delete ka·atgipamo. Dongjajok, iade phone-nikode delete ka·e galman·jok. Indibani ino nang·ni storage-kode cha·e roengkuamo. Ukora mai dake mina na·a delete ka·e galgen. Nibo anga mesokatenga. Iano This Device inggipao, sorry, ba, ko bese ra·manamo. Ia This Device inggipa donggen, ia This Device inggipa inon click ka·bo ne. Iano indike click ka·atbo. Click ka·ateming ia Not Installed inggipa donggen, ia. Not Installed inggipa uko na·a click ka·bo ne, Not Installed dakatbo. Not Installed daka ong·ode, iano nang·ni delete ka·gimin apps-rang iano donggen, ia. Da·si angni delete ka·e galgipa ia ne. Da·si angni delete ka·e galgipa ia. Ia delete ka·jokchim, indiba iano nape dongengkuamo. Iarangkon dike delete ka·emina galnade, na·a iano tick mark ka·chimingbo nikemo. Dike tick mark ka·ebo, tick mark ka·e galbo. Unode nang·ni phone storage bang·gija save ong·kalkugenmo. Ia nang·ni storage-ko cha·enggipa apps-rangko na·a delete ka·e galnade. Aro delete option-de ia ki·tikchisa ne ia chang dakgipa. Uko na·a click ka·emina, dike click ka·emina galbo, remove dakatbo, unode clear ong·aijok. Unode nang·ni storage-koba cha·jajokamo. Indikemina delete ka·e jakkalna gita man·gen. Indikemina ripengrang da·alni video-de iasa·an, na·simang nisoenggipa sakantikon mitelna gita kusi ong·bea. Sakantikon mitelbea, indikemina na·a gital mande ong·genchimo da·si a·bachengo agangimin gita channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepe donangbo, jedakode angni video gital update ka·atao gital notification-ko ma·soeming joljol sikdepe nina man·a gitamo. Indikeming hai da·alde ianon dontongainahamo. Bye bye.